Die Leute sagen, welcher Planet werden wir zu den Kindern hinterlassen. Aber ich sage, welche Kinder waren wir zu der Planet hinterzulassen. Das war meine Mission, meine Arbeit. Ohne Gewissen. Es war spontan. Aber nichts kann dauern mit Kindern, mit normalen Kindern, mit reichen Kindern. Die haben alles, aber sie haben nichts. Sie sind in Schwarz. Sie haben nur Tod und Armut und Violence und Gewalt. Und das ist die Richesse. Sie sind reich, weil sie haben nur Herz und Seele. Ich will ein Teaser, einen Film, 2 Minuten, zu illustrieren. Alles wir zusammen machen haben. In den Minen. Ich habe auch in Mühlhalden gewohnt. Und ich war sehr glücklich, weil die Kinder haben keine schlechten Gedanken über Mühlhalden. Ja. Und mit mir, sie waren glücklich. Aber in den Häusern, viel Gewalt. Aber wenn du im Herz bist, kannst du alles vergessen. Mit Atem auch. Sie haben gesungen. Wir können nicht traurig sein, weil 2000 Male jeden Tag bekommst du Atem. Können Sie gewiss haben? Du stirbst nicht, du stirbst nicht. Hm? Ich weiß nicht. Ne? Ça, c'est le premier potentiel, dit aujourd'hui. Ouais. Juste avoir conscience de cela, on n'a pas le temps de déprimer. Nur indem wir uns dessen bewusst sind, haben wir nicht die Zeit dazu, deprimiert zu sein. J'ai pas fait de dépression, parce que j'ai pas eu le temps. Ich hatte keine Zeit, depressiv zu sein. T'es d'accord, ça? Ein Beispiel. Im Mühlhalden, es war ein Kind Nikanor. Er war autistisch. Wenn wir Foto machen, il s'échappait, il se cachait. Und mit Liebe, und er war mit Singen, mit Musik, ja, Bolivien Musik. Alle Projekte haben mit Instrumenten, nativen Instrumenten begonnen. Und nachher ist Psychologe und er hat eine Thesis über Resilienz geschrieben. Und er dirigiert die Projekte. Und heute, alle Kinder, Sie werden sehen, ich habe heute 50 empleados, comme tu dis, des employés. Freunde, sie sind Freunde, aber sie, ja, ausgebildete Jugend leiten alle Projekte. Und sie garantieren Dauerheit, on dit la Durabilité, weil sie sind Spezialisten, Elend, Armut und alles. C'est bon, chouchou? Fort, tu mets le son.
Quand j'entendais à la radio ou à la télévision des guerres, j'étais complètement hantée par ça, de savoir qu'il y a des gens qui souffrent. Et je sais qu'une fois j'avais été me promener au bord du lac et qu'à 15 ans j'avais dit, tant qu'il y a des gens qui ont faim dans le monde et des enfants qui souffrent, je ne pourrai pas me reposer. Pero la cosa mejor es de dejar este lugar, mamita, si hacemos una empresa para ustedes y ya trabajan con nosotros. ¿O prefieren un microcrédito para cada una arreglar su situación? Elle va faire des blouses et des tabliers. Blouses, ça c'est fantastique. Tiens, mamita. Et les réunions de microcrédit, il n'y avait pas de guichet à la banque. C'était toutes les femmes ensemble qui disaient comment est-ce qu'on s'en sort, comment est-ce qu'on va se débrouiller pour ne pas mourir. Mais parce que chacun, à chaque endroit, dès le début, avait le devoir de transmettre au suivant. Tu veux une bourse d'études? Très bien. Mais tu en trouves 3 plus pauvres que toi au fond de la mine. Al interior tiene un país enorme, tiene el infinito. La libertad al exterior no existe. Entonces todo este trabajo es el sentido de estar aquí. Es para cambiar, transformarse y transformar a los otros. Dans ce tunnel, il y avait 300 gamins qui étaient les uns sur les autres, qui buvaient, qui se droguaient. Comment est-ce qu'on sous-estime la puissance immédiate de ceux qu'on croise et qui sont morts-vivants? Et ce soir-là, j'ai compris encore mieux que ce jeune que vous voyez, non, il n'est pas mort, il est devenu spécialiste, IT spécialiste de la Fondation. Et j'ai compris que les enfants avaient le sens de la vraie vie, qu'ils avaient des idéaux très grands, qu'il n'y avait pas de limite à leurs rêves. Alors que les adultes, ils sont déjà scotchés dans leur truc, tu vois. Ce qu'on fait comme travail avec les enfants, c'est leur faire comprendre qu'au-delà de tous les tracas ils ont assez parce qu'ils ont l'amour ensemble. C'est être ensemble, unis à la source. C'est ça qui fait que ça peut nous sauver. Wir werden eliminieren. Jeden Tag der Objektiv war ein neues Potenzial entzuwickeln. Und sie haben zum Beispiel in einem Gefängnis, es war ein Kind, ich wollte nicht. Ich war draußen in einem Gefängnis und die Kinder, die im Gefängnis leben, kommen zu mir im Park und sie wollten spielen. Und ich habe mit ihnen gemalt. Und sie kommen mit Wasser, mit Plastik, sie kommen mit Augen. Und eins war, sprach all the time, my father, mein Papa ist ein König. Ja, mein Papa ist ein König. Ich kann ihn kennen, ja. So, je suis entrée dans la prison, ils sont entrés. Und der Vater war, c'était sur un tas de sciures dans la même écrit, complètement bourré. Der Vater war total betrunken auf einem Haufen Holz. Tito
war Tito mit schönen Augen. Ich habe gesagt, aber du kannst Menuiserie, faire une menuiserie, tu peux bien faire des petites choses. Ich habe gesagt, du kannst ja gut schreien, du kannst ja was machen. Ich habe einige Freunde gerufen und er hat und er hat gearbeitet und ich habe ein Mikrokredit gegeben, so konnte er ein wenig Holz kaufen, um kleine Kasten, die petites caisses, zu fabrizieren. Und Tito, ein Monat war verantwortlich, Mikrokredit im Gefängnis. C'est le regard de Voix libre. Just to see the beautiful things, the light inside the other one. Nobody gives trust to all these people. Donc si je dois résumer, on peut dire que tout est parti, le potentiel profond, c'est la confiance et l'amour. Wenn ich zusammenfassen darf, dann ist wirklich alles vom Vertrauen und Liebe ausgegangen. C'est parfait. Diaporama, c'est bon. Aber Vertrauen zu allen, die niemals Vertrauen bekommen. Sie sind in der Straße, like this, sie sind im Gefängnis. And I never thought, ich habe nie gedacht, dass sie sind Assassins, que c'est des vrais Assassins. Dass es Mörder sind. Wenn du die Geschichte kennst, c'est pas pardonnable, mais on comprend un moment terrible qu'ils ont vécu. Wenn man die Geschichte kennt, ist das nicht verzeihbar, aber an einem Moment versteht man, was sie erlebt haben. Et mon seul travail était de faire chanter les prisons, de les faire chanter pour qu'ils se connectent à leur bonté intérieure. Und meine einzige Arbeit war, sich mit sich selber zu verbinden, indem sie singen, um sich mit ihrer eigenen Schönheit zu verbinden. Das ist leicht, weil das ist gut geschrieben für sie. Mais je vais pas vous boucher la vue, je ne sais pas où me mettre moi. Attends, je me mets où? Là. Tu peux te mettre sur la chaise. Ouais, mais je vais être devant. Attends, je me mets là. Voilà. Wir sind in Frankreich, Strasbourg, in Belgium and in Switzerland. And soon in Österreich. No. Si Dieu le veut. Wenn Gott will. Die Stärken von Oli, voilà, justement les valeurs, les puissances, tu vois. Sind die Werte und wirklich die Kräfte. Jeder muss alles weitergeben, was er weiß und fühlt. Transparenz, 100%, weil ich war mit Traurigkeit viele ONG, die haben Geld für sich selbst und nicht für die Leute. Ça c'est bien, ils peuvent tout lire, tu vois. Potosí, das war die Stadt, die reichste Stadt im Welt. Und jetzt die ärmste, weil wir haben alles gestohlen. Und ich habe hier gewohnt und Sergio auch. Quoi? Ah ouais, mais je veux pas. Und die erste Mikrokredit, die in den Minen, Sie können sehen, diese Frau, sie ist wie ein Tier. Sie war drinnen schlafen und sie hat mir gesagt, gib mir die Hölle für diese. Comment c'est? Donne-moi le paradis pour cette vie. Parce que donne-moi l'enfer. Ah, ouais. Donne-moi l'enfer à la place de cette vie. Gib mir die Hölle anstatt diesem Leben. Parce que l'enfer, je ne le connais pas.
Mais cette vie, oui. Weil ich kenne die Hölle nicht, aber dieses Leben schon. Et les femmes waren mit 40 Jahren sterben. Aber jetzt, sie wollen nicht mehr sterben. Und Interior Mina, à l'intérieur, das ist 1000 Meter down. Innerhalb den Minen. So, Sie können verstehen, warum sie haben so viel geändert. Weil wenn du in der Höhle bist, ja, das ist leicht zu ändern. Das ist leichter für sie als für uns. Und ich habe begonnen, weil die Kinder sterben sehr leicht, wenn sie fallen, you know. Und das ist ein Mann qui pousse un chariot de 2 tonnes dans la mine. Der stoßt ein Gestell mit 2 Tonnen in der Mine. Et le président Evo Morales, qui est parti, das ist Evo Morales, der Präsident, aber will zurückkehren, aber ist eine Katastrophe. Und il a baissé l'âge du travail des enfants de 16 ans à 10 ans. Und der Ex-Präsident, der wieder zurückkommen möchte, der hat das Arbeitsalter der Kinder von 16 auf 10 Jahren zurückversetzt. Mais si on a des résultats pareils à voie libre, c'est que je m'en fiche. Aber wenn wir solche tolle Resultate mit Voix libre haben, dann ist mir das fast egal. Parce qu'on se concentre sur les solutions. Weil wir uns auf die Lösungen konzentrieren. Et tous les enfants petits dans les mines, on les a sortis. Und alle kleinen Kinder in den Minen haben wir rausgeholt. Et on a fait beaucoup de maisons pour eux, des cités de la bonté. Wir haben die Cité de la Bonté, die Gütigkeitsdörfer für sie erschaffen. ¿Cómo es el trabajo? ¿Cómo te sientes adentro vos en la mina? Está en la mina, aquí adentro. Trabajar por trabajar es difícil. A veces tienes que comer, a veces no. Si es que trabajas, comes. Si es que no trabajas, no comes. Llegas a la casa, directo a dormir. Al día siguiente a lo mismo, a volver a trabajar. De eso, por eso es mejor estudiar y estudiar hasta no poder. Uno, dos, tres. Costado. Esa. Mete para. Uno, ya. Dos, tres. Marianne, c'est quoi ce qu'ils font dans la mine? Qu'est-ce qu'ils font dans la mine? No es algo fácil tragar la polvadera que estamos tragando. Entra ardiendo, entra. Suchen Steine mit Gold oder Silber. Sentimos algo agrio en nuestro cuerpo. Más adentro de paso que hay, como lo dicen acá, asna. Es un humo, es un polvo que te hace paralizar tu pie. Te lo hace paralizar tu pie y luego te quedas así tieso y te botas a un lado. Ya no puedes salir. De ahí no te sacan vivo, te sacan muerto. Por eso yo digo, ¿para qué trabajar más en la mina en vez que estar más estudiando y un asiento sentándonos como profesionales? Yo te necesito a ti como líder de allá, con ese pensamiento de que estudiar primero Das ist die exterior, Koordinatrice General, Mercedes. Sie war im Gefängnis in Bolivia. Yes. Sí, es un trato entonces, ¿ya? Seguro. Aber sie ist, elle est au fond des mines, elle, avec moi. Elle n'est pas dans le bureau. Sie ist mitten in den Minen mit mir, also sie ist nicht in den Büros. Und pourquoi tu dis par rapport à la prison, elle était à la prison? Elle accompagnait son papa pendant elle était petite. Also es ist die Mercedes war einer der Kinder, die den Vater im Gefängnis hatte und den Vater begleitet hat ins Gefängnis, was sie vorher erzählt hat. Beschäftigen.
Recuerdo esta foto cuando yo estaba en sus piernas de la mamita María y me quedé durmiendo así, o sea, me dormí así. Siempre tenía la costumbre de dormirme en todo lado y siempre despertaba al lado de la mamita María. Also das war der Kleine, der mit den gefalteten Händen und der Große. C'est le photographe le meilleur. Und heute ist es der Fotograf von Walib. C'est le petit Gabriel, der Kleine mit Watsu. Realmente creo que es un poder tener la cámara, captar los videos, fotos y la gente viendo se convence de hecho. Und singen im Gefängnis. Ein Tag pro Jahr. Wir dürfen ein Fest machen und das war dieser Tag. Ein Fest für mich, ich wusste nicht, aber ich habe Freiheit im Kassel, im Gefängnis. La semaine suivante. En la Ciudad de la Bondad acogemos a 42 niños, niñas y adolescentes desde los 3 años hasta los 18. Son niños que han sido víctimas de violencia por parte de sus papás, que han sido abandonados, que han sido flagelados, que han sido torturados. Estos niños llegan después de un operativo de rescate solo cuando ya la situación es extrema, porque hemos tenido niños y niñas que han sido abusados sexualmente, incluso pequeñitos de 4 años, jovencitas de 8 años, niñas de 8 años que hoy ya son jóvenes, son mujeres empoderadas, mujeres que están ansiosas de devolver esa sensación de justicia a otros. De la Ciudad de la Bondad, todos los niños comen día a día todas las hortalizas que producimos aquí en la Ciudad de la Bondad. Tengo 3 palabras para ustedes. Quisiera solamente decirles que su destino no está escrito. Su destino depende de su ideal. Y su ideal lo conocen. Han sufrido. Y es una gracia porque más hemos sufrido, más fuerte estamos. Le principal besoin de l'être humain, das größte Bedürfnis eines Menschen, das größte Bedürfnis eines Menschen, c'est de prendre soin de l'autre. Das ist, sich den anderen zu sorgen. Et dans la pyramide de Maslow, des besoins, in der Pyramide von Maslow, was die Bedürfnisse anbelangt, on parle de tout, mais pas de ça. Sprechen wir von allem, aber nicht von dem. Le principal besoin, c'est donner de l'amour et recevoir de l'amour. Das wichtigste Bedürfnis ist, Liebe zu geben und Liebe zu erhalten. C'est la seule chose que j'ai vécue avec eux depuis le début. Je dormais avec eux, ich schlaf mit ihnen und jeden Tag zu den Mamas éducatrices
Erzieherinnen. On écrivait au tableau à combien de pourcents on a monté le taux d'amour dans la maison pendant la journée. Haben wir immer auf so Tafeln geschrieben, wie viel Prozent unsere Liebe erhöht haben am Tag. Et on écrivait tous les succès qu'ils avaient eus. Wir haben dort drauf auch alle unsere Erfolge geschrieben, die sie hatten. Et on les aidait à exprimer l'histoire difficile qu'ils avaient vécue. Und wir haben ihnen geholfen, die schwierige Geschichte, die sie erlebt haben, auszudrucken. Quand j'ai fait chanter, je leur faisais chanter très fort le mot maman, mama, par exemple. Als ich ihnen zum Beispiel ganz laut Mama singen lassen. Ben, y a Bidal, il a sauté sur mes genoux et il a pleuré. Bidal, un petit garçon, hat geweint, weil die Mama war tot, wenn geboren ist. Aber einmal du das Schlimmste ausgedrückt hast, ja, alles ist leichter. On s'est unis wie heute Morgen. Wir haben in Sympathia gelebt und sie haben gelernt zu arbeiten. Tu as passé plus loin, c'était pas avant les trucs. Non, laisse ça. Und zum Beispiel, wie Sie jetzt, j'ai organisé un grand gouvernement des jeunes, des enfants et des jeunes. Ich habe, also eigentlich wie wir das jetzt hier auch tun, hat sie ein Treffen mit den Jungen organisiert, die Regierung der Jungen. Demokratische Regierung, où tous ont la parole, où tous décident. Wo alle das Wort kriegen und alle entscheiden. Ils décident dans quelle entreprise ils vont aider. In welcher Firma sie helfen möchten. Comment ils vont construire des serres. Wie sie Wintergärten aufbauen können. Comment ils vont participer à la menuiserie. Wie sie in der Schreinerei mitwirken können. Et comment les grands vont aider les petits. Und wie die Großen den Kleinen helfen können. Et comme ici, chacun est responsable de sa table à manger, ça on peut faire. Und wie auch hier jeder verantwortlich ist für seinen Tisch, wo er isst. Jeder Tisch muss nett sein. Jeder Tisch muss schön sauber sein, wie abgeputzt. Hier. Danke, Marian. Jedes Kind muss den Teller. Jedes Kind muss den Teller abwaschen. Ja. Und et chacun doit aider l'autre en fait. Und jeder hilft dem anderen. Un jour, j'ai trouvé, einen Tag, ich habe ein Baby im Markt gefunden. Und das Baby war lost. So, ich habe das Baby mit mir genommen und alle Kinder, 100 Kinder hatten wir im Haus Potosí. Und alle Kinder waren sehr fröhlich, ein Baby zu spielen. Und ein Psychologe aus Belgien war in Besuch. Und er sagte mir eine Woche nachher und sagte mir, aber wer ist der Substitut von Mama hier? Ja, ich weiß nicht. Ne? Ich bin Mama, du bist Mama, Mama ist Mama. Und es war sehr schön, weil es war keine Psychologie normal. Es war Liebe. Und das Baby war sehr froh mit einer. Und ein Jahr, war sehr, sehr schön Baby, sehr offen und glücklich. Und der Mama ist gekommen und sie hat rekuperiert das Baby. So, ich sage, das ist andere Education für Kinder, die werden das Planet arrangieren. Education, das ist sie fabrikieren alle zusammen diese Sachen. Ich habe hier, morgen werden wir, Sie können gucken,
Aber was ist schön, ist, sie haben in Schwarz gelebt, aber sie fabrizieren alle Dinge mit bunten Produits, Farben. Ah, d'accord, tu veux, oui, d'accord. Ou Therapie de Watsu, par exemple, tu peux dire. Das sind Watsu-Therapien. Ils vont dans l'eau et pour oublier les soucis, ils laissent tous les soucis au fond de l'eau. Sie gehen ins Wasser, um alle Sorgen im Wasser zu lassen. Autodéfense pour les femmes. Verteidigung für die Frauen, Selbstverteidigung. Donc c'est comment récupérer sa force originelle. Wie kriegt man wieder die originelle Kraft zurück? On a un féminicide chaque jour. Jeden Tag hat es dort eine Frau, die sich umbringt, also die umgebracht wird. Donc c'est pour les équipes, il faut beaucoup de courage pour supporter le sang, la violence. Es braucht viel Mut, das Blut und diese Gewalt zu sehen. Mais parce qu'on est ensemble, on supporte. Und weil wir das zusammen sind, schaffen wir es. Et aujourd'hui, on est entendu par le gouvernement qui nous demande de l'aide. Und heute fragt uns die Regierung um Hilfe. On a signé la semaine passée des accords avec le gouvernement, ministre de la Justice et de l'Intérieur. Letzte Woche haben wir mit der Regierung Akkorde ausgemacht, Verträge mit dem Innenministerium. Et die Regierung fragt uns et nous demande de faire la formation non-violence à tous les soldats et les policiers de Bolivie. Die Regierung fragt uns, dass wir die nicht gewalttätige Ausbildung, gewaltfreie Kommunikation und Ausbildung für alle Militäre und Polizei anbieten. Oui. Yeah. Et c'est les enfants que vous avez vus qui sont devenus avocats, menuisiers, assistants sociaux, qui sont devant l'armée pour leur expliquer. Es sind diese Kinder, die ihr gesehen habt, die heute Anwälte sind und Sozial- und die heute vor diesen Menschen stehen und ihnen sagen, was sie zu tun haben. Aber diese Kinder haben gesungen vor der Schule jeden Morgen. Et après, wir haben Mikrokredit gegeben avec tout ce travail de montée de la conscience dans l'arbre de vie. Mit dieser ganzen Arbeit, um das Bewusstsein zu erhöhen, mit diesem Lebensbaum. Depuis les plans les plus terrestres, depuis les plans les plus terre à terre. Von den wirklich den tiefwurzelten Plänen. Jusqu'à la conscience à Dieu. Bis zum Bewusstsein zu Gott. Et ce trajet est beaucoup plus rapide quand on chante avec le chant. Diese Reise geht viel schneller, wenn man singt. Parce que toutes les zones grises et pas habitées du corps se réveillent. Weil alle diese dunklen Zonen, diese Grauzonen im Körper, die nicht belebt sind, die wachen plötzlich auf. Et tu mets ensemble le bas et le haut. Und du verbindest den unteren Teil des Körpers mit dem oberen. Vous pouvez lire? Könnt ihr Sie lesen? können lesen? Nein, nicht wirklich. Vielleicht können wir das dann verteilen. Il peut pas lire, tu crois? Non, je pense pas. Pourquoi j'ai traduit? Für sie haben wir untersetzt. Alles übersetzt. Tu peux pas lire? Uwe? Du kannst lesen? Ja. Willst du es vorlesen, Marianne? Wollen wir es vorlesen? Ja? Gehen wir eins zurück. Eine zurück. Wir haben unten Verwurzelung. Aufbau des solidarischen Mikrokredits und der Infrastrukturen. Sicherheit. Das ist rechts unten. Lust, wieder in Bewegung zu kommen. Projektplanung. Solidarität. Integration in die Gruppe. Jeder ist Hüter von jedem. Voilà. Mais es ist alles à l'intérieur. C'est tout à l'intérieur, comme tu dis. Es ist alles im Inneren. C'est ce travail que j'ai fait beaucoup, qu'on comprenne que tous les organes que tu as là, la solidarité, c'est pas là. Wie sind deine Organe zusammen? Comment tu comprends que tu as mal au foie ou que tu as mal au pancréas? C'est pas pareil.
Wie verstehst du, dass du Leberschmerzen hast oder Magenschmerzen, Bauchschmerzen hast? Et après, comment est-ce que tu entends tes émotions? Wie hörst du deine Emotionen? Et les Emotionen, elles passent en 3 minutes, elles changent. Alle 3 Minuten verändern sie sich. Le travail, c'est de passer dans le cœur avec des sentiments durables. Die Arbeit ist mit nachhaltigen Gefühlen ins Herz zu kommen. Ta colère, elle s'éteint en 3 minutes. Deine Wut verändert sich nach 3 Minuten. Et quand tu montes, Ist fertig, genau, deine Wut hält nur 3 Minuten an. Mais dans ton cœur, la sainte colère te permet de faire des grandes choses. Aber in deinem Herzen hilft uns diese heilige Wut, unglaubliche Sachen zu ermöglichen, zu machen. Et l'essentiel, c'est de l'exprimer ici. Es ist ganz wichtig, dass man das ausdrückt, hier. Et d'ouvrir ton palais. Und hier wirklich den Mund aufmacht. Pour développer ton intuition avec le 3e œil. Um mit unserer Intuition, mit dem 3. Auge anzuregen. Puis ta conscience universelle dans ton chakra coronal. Und das universelle Bewusstsein mit dem Kronenchakra. Donc c'est pas du microcrédit de la banque, ça. Das ist keine Mikrokredite von der Bank. C'est des amis qui partagent leurs connaissances et leur âme. Das sind Freunde, die ihre Erkenntnis und ihr Wissen und ihre Seelen teilen. Tu vois, tu peux dire maintenant qu'on comprend. Emotionale Unterstützung. Leiden verdoppelt die Kraft des Widerstands. Integration in die Gruppe. Jeder ist Hüter von jedem. Alphabetisierung, Persönlichkeitsentwicklung und Selbstverteidigung. Liebe. Auf das Glück von jedem Einzelnen achten. Kommunikation. Dialogfähig werden. Ausdruck. Sprache. Gesang. Musik und traditionelle Tänze. Selbstachtung und Achtung der anderen in ihren Unterschieden. Verantwortung. Jeder bildet eine weitere Person aus. Verwirklichung. Arbeit bekommt einen. Oui, c'est réalisation, le travail reçoit un. Das ist die Überraschung. Bewusstsein. Einklang zwischen Haben, Tun und Sein. Hm? Ja, alles. Wir haben Zeit. Wir haben Zeit. Das ist gut, am Anfang zu integrieren mit, avec le cerveau droit, tu vois, avec le cœur. Mit dem Herzen. Ja. Und nachher mit Papieren. Ja. Ja, das ist viel Arbeit mit vielen Leuten, viele Traditionen. In alle Traditionen, du hast das Leben Baum und die Progression der Gewissen. J'aimerais dire une histoire. C'est moi qui ai fait ça, oui. À partir de plusieurs traditions, et pour que ça soit concret dans le travail, pour qu'on comprenne. Ça, tu peux dire, ça c'est vraiment c'est un document de base pour Voix Libre, de comprendre qu'on fait tout ce travail intérieur. Et tout le monde, au début, les esclaves, ils sont là, hein. Ils sont pas là, ils tuent. Das ist wirklich eine Basisarbeit von Voix Libre und fängt wirklich unten an. Die Sklaven früher sind wirklich einfach in den Beinen, sie töten sogar und es geht immer weiter rauf ins Bewusstsein.
Mais ce qui est important, c'est l'humour pour moi. Aber was wichtig ist, ist der Humor. Je vais vous dire une histoire. Une fois, je suis arrivée à Noël dans les ordures. Ich kam mal auf die Müllberge an Weihnachten. Avec Sergio, mit Sergio, qui travaille depuis 20 ans et que je remercie, qui travaille depuis 20 ans à Voix Libre. Der seit 20 Jahren mit Voix Libre arbeitet. Et il donnera son témoignage. J'aimerais bien que tu donnes son témoignage après. Ich möchte auch, dass was sagt. Et dans les ordures, j'avais des bénévoles qui étaient avec moi. On était 10 personnes, je crois, on arrivait. Il pleuvait beaucoup, il y avait la boue, ça sentait mauvais et tout. Es stank und es war nass und ich war ungefähr mit 10 Begünstigten. Mais les mamans elles faisaient de la friture avec des beignets. Elles fabriquaient des beignets pour la fête de Noël. Und die Mütter haben so Beignets gemacht. Nous, on a commencé à faire peindre des mandalas aux enfants, des mandalas pour le cerveau, c'est bon. Und wir haben die Kinder Mandalas zeichnen lassen für das rechte Gehirnhälfte. Et puis il y avait quelques cadeaux. On a fait quelques cadeaux pour les enfants. Et il y avait un papa qui avait donné un cadeau à sa petite fille. Und es gab ein paar Geschenke und ein Vater hat 2 Geschenke gemacht für seine kleine Tochter. Alors il avait trouvé une vieille montre pour son fils qu'il a donnée. Hat eine kleine alte Uhr gefunden für seinen Sohn. Et pour sa petite fille, il avait trouvé un crottin de cheval bien dur. Und für seine Tochter fand ein Pferdemist, ganz qu'il avait mis dans un papier, qu'il avait trouvé un papier doré. Und er hatte ein goldiges Papier drum gewickelt. Ficelle rouge jolie. Mit dem schönen roten Band. La petite fille, elle avait l'air tellement contente. Après, je lui ai dit, tu as eu un beau cadeau, hein? Die Tochter war so glücklich. Dann hat sie gesagt, wow, du hattest ein schönes Geschenk, hein? Ja! Elle sautait de joie. Sie sprang vor Freude. Je lui ai dit, mais tu as reçu quoi? Und dann sagt sie, was hast du gekriegt? J'ai reçu un cheval, mais il est déjà parti. Ich habe ein Pferd gekriegt, aber es ist schon weg. Vous avez compris? Je ne sais pas si vous avez entendu. Habt ihr verstanden? Ich habe ein Pferd bekommen, aber ist schon weg. Mit diesem Material habe ich gearbeitet. Elle croit au cheval. Le cheval existe. Sie glaubt, das ist genau eben dieses Material, mit dem sie gearbeitet hat. Die Mikrokredite auch. Und genau das ist es. Sie arbeitet mit Mikrokrediten und es existiert. Und au lac Titicaca, on a 3 maisons d'enfants. Im Titicacasee hat es 3 Heime mit Kindern. Et le matin, on racontait nos rêves. Am Morgen haben wir uns immer die Träume erzählt. Et les enfants entendent ce qu'on fait. Ils voient qu'on donne les microcrédits aux femmes, ils voient qu'on construit des maisons, ils voient. Und die Kinder sehen und hören, was wir machen. Sie sehen, dass wir den Müttern und den Frauen Mikrokredite geben. Et le matin, José, un gamin qu'on a récupéré, une histoire incroyable, un gamin de la rue. Und der José, an einem Morgen ein Kind, den wir aufgegabelt haben, ein Kind der Straße. Il a dit, moi j'ai rêvé que je donnais des microcrédits aux poissons. On marchait sur l'eau du lac Titicaca et je donnais des microcrédits aux poissons. Und er hat gesagt am Morgen, er hat geträumt, dass er Mikrokredite den Fischen gegeben hat, dass man auf dem Lac Titicaca, dass sie gelaufen sind und den Fischen die Mikrokredite gegeben haben. Il est mûr pour être comptable, mais c'est une autre formation. Genau, er ist reif, um Buchhalter zu sein, aber das ist eine andere Ausbildung. Et quand chacun dit son rêve, ici on dit non, il ne faut pas interpréter, il faut laisser les gens libres. Non, quand quelqu'un fait son rêve, les enfants spontanément ils disent « Ton rêve m'a dit que… » Und wenn jeder seinen Traum erzählt, dann sagt… Entschuldigung, ich war nicht ganz da. Ton rêve m'a dit, ouais, ça va. Dann hat einfach dann sagt das Argument, der Traum hat mir gesagt, das. Et chacun dit son image. Donc on a un rêve commun, on construit un rêve commun. Also jeder erzählt halt sein Bild und wir gemeinsam bauen wir einen allgemeinen Traum auf. Donc une force principale, c'est l'imagination. Eine der größten Kräfte ist die Vorstellungskraft. Peut-être habe ich Glück, parce que je suis né le jour de Pâques à midi, dit quand même. Ich habe vielleicht Glück, weil ich an einem Ostermittag auf die Welt gekommen bin. Les cloches sonnaient. Es gab Glocken. Et les sœurs chantaient sur mon berceau, Gloire à toi ressuscité.
Und die Schwestern sangen an meine Wiege. Donc, j'ai jamais mis de limite à mon imagination. Ich habe nie meine Vorstellungskraft irgendeine Limite, eine Grenze gesetzt. D'ailleurs, je pense pas que c'est mon imagination. Je pense que c'est le ciel qui me souffle toutes les idées. Ich glaube auch nicht, dass meine Vorstellungskraft das ist, sondern dass der Himmel mir alle Ideen einhaucht. Donc c'est respecter les idées qui vous traversent. Das C'est heißt, pas de vous. respektieren wir die Ideen, die uns kommen. Das ist nicht von uns. Quand j'étais avec les enfants à Potosí au début, j'ai dit, on regardait le Cerro Rico, où il y a 8 millions de morts. Als ich am Anfang mit den Kindern in Potosí war, und dann haben wir den Himmel angeschaut und es gab da 8 Millionen Tote. Et un enfant a dit, mon grand-papa, ses os sont là, il est mort, on n'a pas pu le sortir. Avec tous ses amis, tous les gens sont morts. Cette montagne, c'est des os. Und dann hat das Kind auf diesen Berg geschaut und hat gesagt, mein Großvater ist da, er ist da gestorben, seine Knochen sind da und wir konnten ihn nicht rausholen. Mit all seinen Freunden ist er dort drin und das ist ein Friedhof. Alors on a dit, il faut purifier tout ça, on va chanter tout blanc. Dann haben wir gesagt, wir werden jetzt die ganze Zeit singen, wir müssen das reinigen. Et on a chanté tout blanc sur le Cerro Rico, et après on a dit, c'est fait. Und wir haben gesungen und gesagt, jetzt ist es getan. Quand tu penses que c'est parfait, c'est fait. Wenn du denkst, dass es perfekt ist, dann ist es getan. C'est chaque idée négative qui met une barrière entre toi et la belle réalité. Jede schlechte Idee, das ist es, was diese Grenze zwischen dir und der Realität setzt. Mercedes, là, elle était, wenn sie klein war, zu ihrem Vater zu begleiten im Gefängnis. Und jetzt, elle est la plus grande, une des avocates la plus connue de Bolivie. Und jetzt ist die Mercedes eine der bekanntesten Anwältinnen von ganz Bolivien. Avec d'autres enfants qui sont devenus avocats, on a fait l'Observatoire de la Justice. Und jetzt haben wir mit anderen Kindern, die alle Anwälte geworden sind, die Beobachtungsstätte quasi der Justiz gemacht. Et on a des observatoires de la justice dans les grandes villes avec le gouvernement. Und wir haben das jetzt in den großen Städten mit der Regierung zusammen. Ça c'était Selina, une nuit, j'ai été la chercher parce que son père voulait la tuer avec la bonbonne de gaz. Ich war diese Kleine mal holen, weil ihr Vater wollte sie mit dem Gas töten. Tu peux lire ce qu'il y a. Les enfants, ceux qui disent, ils disent, nous ferons jamais la guerre. Kinder sagen, wir werden niemals Krieg machen. Aber Gott nur weiß, wie sehr wir attackiert wurden, aggressiert wurden, wie wir schlecht behandelt wurden und auch vergewaltigt. Unser größter Stolz, dass wir den goldigen Regeln vom guten Traitement, von der guten Behandlung, von einer der größten Schulen von den 20 Dörfern von Voix Libre in Bolivien profitieren konnten. Et aujourd'hui, elle fait partie du gouvernement, elle fait partie de l'Observatoire de la Justice. Und heute ist sie Teil vom Observatoire von der Justiz. Pourtant, elle a mangé des ordures toute son enfance. Und die ganze Kindheit hat sie Müll gegessen. Ça, c'est Sonia, qui est aussi devenue une assistante sociale. Das ist Sonja, die ist heute Sozialassistentin. Oui. Als ich 10 war ich die Mutter von 5 Brüdern und Schwestern. Mein Vater hatte die Cirrhose und hat getrunken. Er schlug uns fast jeden Tag. Oft habe ich draußen geschlafen, an den Löchern von Hunden. Heute habe ich keine Angst mehr. Dank Voix Libre habe ich mein Bac, also meine Maturität, und ich habe alle meine Studien als Sozialassistentin bestanden. Das ist, was ich gesagt habe. Wir haben, ich peux lire peut-être Historie. Historischer Tag, Dienstag, 4. Mai 2021. Der bolivianische Staat mit dem Polizeipräsidenten bittet uns, die bolivianische Polizei in Gewaltlosigkeit zu schulen.
Dankeschön, weil das ist, normalement les ONG sont plutôt jetées d'un pays. Stören. Normalerweise stören diese Organisationen und werden eher rausgeschmissen aus einem Land. Mais je pense qu'on a aussi communiqué avec beaucoup d'amour avec tous les responsables. Aber ich glaube auch, dass wir mit viel Liebe mit allen Verantwortlichen gesprochen haben. Et la police partout nous apprécie parce qu'on les aide beaucoup. Und die Polizei, die hat uns wirklich gern, weil wir helfen ihnen viel. Parce que eux, ils ont même pas les moyens d'aller chercher les femmes qui sont en sang à la maison. Denn sie haben nicht mal die Mittel, um die Frauen holen zu gehen, die in Blut badend zu Hause sind. Alors que nous, on les connaît, les voisins, on va les chercher, on les soigne, on les met. Wir kennen sie durch die Nachbarn und wir gehen sie holen und pflegen sie. Ça, c'est le restaurant au lac Titicaca, un restaurant flottant. Et Nicanor, lui, c'est justement un qui était dans les ordures et qui a fait la thèse sur la résilience. Das ist ein Restaurant am Lac Titicaca und das ist dieser Junge da, der hat eine These über Resilienz geschrieben. C'est un restaurant qui a été dirigé par les enfants de la rue. Und dieses Restaurant ist von den Kindern der Straße dirigiert. Ça, c'est les enfants au début, il y a 20 ans. Das ist vor 20 Jahren. Et lui, c'est le chauffeur. Elle est l'assistante sociale. Elle est repartie dans son village à Uyuni pour cultiver la quinoa. Sie ist zurück in ihre Stadt, Quinoa anzupflanzen. Ça, c'est un qui est devenu boulanger alors qu'il était dans la mine. Und der war vorher Minenarbeiter. Et elle, quand elle est arrivée, elle était en morceaux parce qu'elle avait été tabassée avec une barre en fer. Und sie wurde mit Stahldings geschlagen und war blutig, als sie kam. Et ça, c'est 20 ans plus tard. Und das ist 20 Jahre nachher. 20 ans plus tard, avec tous un métier. Mit jedem hat einen Beruf. Et ils restent avec Voix Libre ou ils vont faire des autres activités Entweder bleiben sie mit Voix Libre pour aider les autres. Sie machen andere Aktivitäten, um den anderen zu helfen. Die am meisten, eine Utopie aus Bolivien, die am meisten Misshandelten werden geschützt und werden verantwortungsbewusst und selbstständig. Et dans tous nos centres de Maison de la Bonté, on a l'autonomie alimentaire, on a développé beaucoup ça. Und in allen ihren Zentren haben sie Essautonomie, das haben sie entwickelt. Regardez les visages des 3 enfants là qui ont Schaut vu. mal die 3 Kinder da, die haben ihre Mutter gesehen, wie der Vater sie getötet hat vor ihren Augen mit dem Messer. Et un mois plus tard, après, dans la Cité de la Bonté. Und rechts, nachdem sie aufgenommen wurden und einen Monat nachher. Parce qu'ils sont tous ensemble. Ils sont dans une maison où tous les enfants ont vu la maman tuer. Weil sie alle zusammen sind. Sie sind in einem Haus, wo sie ihre Mutter haben gesehen, wie sie getötet worden ist. Alors, on s'éloigne du drame. Ici, c'est un drame pour toute la vie. Et tu vas chez le psychanalyste toute la vie ici. Hein? Also hier gehen wir vom Drama weg. Wir sind quasi wir könnten die ganze Zeit zum Psychoanalysten gehen und hier gehen wir raus. Sie haben angekommen et ils ont dit, bon, on a tué ma maman. Sie kamen an und haben gesagt, meine Mutter wurde getötet. Et les autres ont dit, mais moi aussi, ils ont tué ma maman. Und die anderen haben auch gesagt, ja, meine auch. Ah, mais c'est bien, on n'est pas seul. Ah, das ist gut, da sind wir nicht Ils alleine. ont tous la maman qui a été tuée par le papa. Die ganzen Kinder haben Donc ils ont plus de maman. die getötet wurden von Et ihren après, ils Eltern. pleurent parce qu'ils veulent voir le papa. Mais le papa, il est en prison pour 30 ans. Und dann weinen sie, weil sie auch den Vater sehen möchten. Und der Vater, der ist jetzt im Gefängnis für 30 Jahre. Donc la seule richesse, c'est toi. Dann ist der einzige Reichtum bist Tes du amis, und die Freunde aujourd'hui. heute. Ça, j'ai fait cette photo dans une prison haute sécurité où j'étais très bouleversée parce qu'il y avait beaucoup de bébés. Il y avait beaucoup de femmes innocentes. In einem Hochspannungsgefängnis gemacht und es hat mich sehr berührt, weil da gab es so viele Kinder. Avec tous les petits chaussons des bébés là. Da diesen kleinen petites chaussettes. Socken. Parce que les enfants sont pris avec les parents en prison dans les pays du tiers-monde. Denn in den Drittweltländern werden die Kinder mit den Eltern, kommen die in die Gefängnisse. Et ça, c'est joli parce que l'imagination. Comment vas-tu faire quand tu as une prison avec des assassins? Que fais-tu? Und das ist schön, weil was wirst du machen, wenn du in einem Gefängnis bist mit Mördern? Je leur ai dit, c'est quoi qui a fait la violence? Va.
Ich habe sie gefragt, was hat das ausgelöst, eure C'est quoi qui a fait Gewalt? la violence? Dites-moi, répondez. Sagt ihr, was hat es gemacht? Oui, ah, mais concrètement, Konkret. physiquement, c'est quoi? Schläger, des coups. Oui, comment? Hein? Wut. Wut, c'est la colère. Non, mais physiquement. Oui, des Schläge, des coups. Non? Physiquement, dans le corps, c'est quoi qui a fait la violence? Was hat die Gewalt ausgelöst physisch? Aha. Die Hände. Aha. Die Hände. Alors j'ai dit, wir werden spielen. Et j'ai apporté 500 bassines pour les hommes. Ich habe den Männern 500 so Bassins gebracht. Mit Wasser und eine Meditation mit allen Händen. Dans les bassines, ils ont médité un quart d'heure pour nettoyer leurs mains du sang, des coups. Und eine Viertelstunde lang haben sie die Hände in das Wasser getan, um ihre Hände zu reinigen vom Blut. Concret. Das ist Konkret. Tu vois? Und ein Gefängnis in Meditation, 14 Minuten, das ist nichts. Das ist c'est du pas vu, quoi. Ouais, ja, das gab das es ist, irgendwie nie. So sind sie alle zusammen dans le péché, je ne sais pas, dans le mal, mais aussi dans le changement, tu vois. Und alle sind sie vereint irgendwie in dem Schlechten, was getan wurde, und auch in der Veränderung. Et du coup, ils réouvrent leurs émotions, tu vois. In dem Moment öffnen sie ihre Emotionen. Beaucoup ont pleuré. Viele haben geweint. Quand on chante aussi, beaucoup ont pleuré. Auch wenn man singt, weinen viele. Après, j'ai fait un chant et je leur ai dit, mais inventez-vous les paroles. On met quoi? Une parole très simple. Wir haben dann zusammen gesungen und ich habe gesagt, ja, lässt Worte kommen. Und eins hat gesagt, ich bin glücklich. Und die ganze Gefängnis hat das gesungen. Ich bin in meiner Melodie. Oh. Ich bin glücklich. Und ich habe geweint, sie haben geweint und ich war weg. Aber das ist ein Gefängnis, wo jeder arbeitet. Il y a une menuiserie avec 162 menuisiers là. Das ist eine Schreinerei mit 122 Schreinern. Et ils vendent tout ça devant avec une entreprise, avec les femmes qui vendent. Und das verkaufen sie über Frauen und über eine Firma, genau, vor dem Gefängnis. Ça c'est toute la formation militaire. Das ist die Militärausbildung. Avec Herman, un des gamins qui est de Voix Libre, mit devant, dem Hermann, en bleu. der auch von Voix Libre ist, einer der Kinder von Voix Libre. Et qui fait de la prévention, parce que l'armée est très violente. Und die machen Vorsorge, weil die Armee ist sehr, sehr gewalttätig. Des groupes de parole, des groupes de méditation pour eux. Et voilà. Et toutes les années, on envoie beaucoup d'enfants à l'école. Und jedes Jahr schickt man viele Kinder in die Schule. Et sur chaque sac d'école qu'on donne, c'est un sac d'école avec tout le matériel pour une année, tu peux dire. Und in jedem Schultasche, die wir mitgeben, ist das ganze Schulmaterial für ein Jahr drin. Et sur chaque sac, c'est écrit: toi, tu es unique, tu es magnifique, il n'y a que toi comme toi. Oh là là. Und auf jeder Schultasche geschrieben: Du bist einzigartig, du bist wunderbar und es gibt niemanden anderen wie du. Ja. Oh. C'est pour toi la phrase aussi. Tu es unique, tu es magnifique, il n'y a que toi comme toi. Für euch alle. Und sie können zu dem Nachbar das sagen: Du bist unique. Ja, jetzt sagen wir es unserem Nachbarn. Redis la phrase: Tu es unique, tu es magnifique. Du bist einzigartig, du bist wunderbar und es gibt niemanden wie dich. Et tu le dis à ton voisin. Bien? Bien, hein? Il y a 5 minutes pour toi de dire.
Oui, il va parler, fait. Il va. Ouais. Que ce qui est important, c'est que tu parles encore juste aussi. Non, mais on va parler de ça l'autre jour. C'est bien. On va parler des serres, justement, à 4000 mètres. On va parler. Une autre fois. Oui. Parce que ça, c'est autonomie alimentaire, c'est avec plus tard. Et puis ce que tu dis à l'enfant, justement, tu le prends la première fois quand il vient dans tes bras, ce que tu lui dis. Ça veut bien maintenant. Ah oui, qu'est-ce que je lui dis? Que tu l'aimes, qu'il est magnifique, et c'est exactement ça. C'est ça, oui. Ouais, tout le temps. Bien, vers moi. Ich möchte Sergio bedanken, parce qu'il a fait le repas hier, dit. Parce qu'il a fait la cuisinière toute la journée. Ja, er hatte gestern den ganzen Tag auch gekocht. Herzlichen Dank, Sergio. Sur son portable, il a vu, il a monté 26 étages et marché 14 km pour vous. Ja, er ist 14 Kilometer gelaufen und 26 Etagen hochgegangen für uns. Et il a fait la même chose depuis 20 ans pour les enfants. Und das macht er seit 20 Jahren für die Kinder. Quand il est arrivé, il vient de Colombie. Von Kolumbien. Quand il est arrivé, il voyait tous ses enfants tellement mal qu'il va vous dire comment il a vécu ça. Und es wird uns erzählen, wie er das erlebt hat, als er die Kinder gesehen hat. Bonjour à tous, je suis Sergio, colombien d'origine. Ich heiße Sergio aus Kolumbien. Mais au fond, je me sens vénézuélien, colombien, Ich fühle mich là où la Venezuela. souffrance est toujours présente, là où il y a... Ich fühle mich da einfach, wo das Leiden immer zu Hause ist. Je me sens vénézuélien ou bolivien, là où la souffrance est toujours présente. Ja, Ça fait j'ai dit oui. Ok. Je suis allé en Bolivie avec Marianne il y a 20 ans en arrière. Vor 20 Jahren bin ich zum ersten Mal mit der Marianne nach Bolivien gegangen. Et je viens d'un pays pauvre, la Colombie, Ich komme auch von einem armen Land, Kolumbien. mais je n'imaginais jamais qu'il y avait des pays plus pauvres que la Colombie. Aber ich konnte mir absolut nicht vorstellen, dass es Länder gibt, die noch ärmer dran sind als Kolumbien. Je peux voir des enfants qui étaient dans la pauvreté totale, mais qui me serraient dans ses bras avec tant d'amour. Ich konnte Kinder sehen, die absolut nichts hatten, in einer absoluten Armut lebten und die einen in den Arm geschlossen haben mit so viel Liebe. Donc je me suis dit, là, je vais m'engager pour toute ma vie. Dann habe ich gesagt, hier werde ich mich engagieren für mein ganzes Leben. Et aujourd'hui, je suis la parole de ces enfants qui sont en souffrance en Bolivie. Und heute bin ich der Sprachrohr für diese Kinder, die in Bolivien leiden. Hier, j'étais très ému de voir que à chacun, on vous a lavé les pieds. Gestern war ich sehr berührt, als ich gesehen habe, dass man uns allen die Füße gewaschen hat. Je faisais la même chose pour les enfants dans la souffrance en Bolivie. Ich habe das Gleiche gemacht für Kinder. Je suis désolé, mais c'est fort. Aujourd'hui, je suis fier de savoir que aux enfants à qui j'avais lavé les pieds, Heute bin ich wirklich stolz zu wissen, dass die Kinder, denen ich die Füße gewaschen habe, c'est eux les leaders, 20 ans plus tard, qui dirigent leur communauté. dass 20 Jahre nachher sie die Leader geworden sind, die ihre Gemeinschaften führen. Je ne savais pas qu'en lavant les pieds à un enfant en souffrance, j'allais mettre debout en pied un homme du destin. Ich wusste nicht, dass ich nämlich in Kinder Füße gewaschen habe, dass ich damit beitrage, dass ich einen Mann aufrichte, der heute wirklich was zu sagen hat. À chaque moment que je lavais les pieds à un enfant, je leur octroyais l'opportunité de construire leur destin. Ich habe jedes Mal, als ich dem Kind die Füße gewaschen habe, habe ich ihm die Möglichkeit gegeben, dass er sich aufbaut und dass er sein Schicksal aufbaut. Je me suis mis au même niveau qu'eux. Ich habe mich in das gleiche Niveau wie die Kinder begeben. C'était lui le roi. Er war der König. Et aujourd'hui, je suis fier
de voir combien d'enfants on a sauvés en 20 ans. Und heute bin ich glücklich zu sehen, wie viele Kinder wir innerhalb von 20 Jahren gerettet haben. Et je ne vais pas m'arrêter ma mission. Und ich werde meine Mission nicht aufhören. Dans une semaine, je vais partir en Colombie. Ich gehe in einer Woche nach Kolumbien. Parce que je suis en train d'aider avec Marianne et Voix Libre les réfugiés vénézuéliens. Weil wir in den venezuelischen Refugiés helfen werden, Flüchtlingen. Des Vénézuéliens qui dorment avec la faim au bord de la route. Venezuela, die am Straßenrand mit Hunger schlafen. Alors, Voix Libre est en train de fournir un panier avec des aliments de première nécessité et la même chose, un sac avec le matériel scolaire pour les enfants. Voix Libre wird ihnen Körbe bringen mit der Nahrung, dass sie sich ernähren können und zur gleichen Zeit auch für die Kinder diese Taschen mit allem Material drin. Hier, on vous a lavé les pieds. Vous êtes de nouvelles personnes. Gestern haben wir uns die Füße gewaschen, wir sind neue Personen. Et je vous remercie à vous tous. On aura l'opportunité de se parler cette semaine. J'ai plein d'expériences parce que j'étais dans les prisons, j'étais dans les ordures, j'étais dans les mines de Potosí. Ich freue mich sehr, diese Woche mit euch zu verbringen, denn es wird ganz viel zu sagen und zu tauschen geben. Und ich war in den Minen von Potosí. In den Gefängnissen, genau. Et aujourd'hui pour toi, demain pour moi. Heute für dich und morgen für mich. Aujourd'hui pour toi, demain pour moi. Merci à vous tous. Danke euch. D'être présents. Die Frage, zu enden, das ist mein Herz. Comment est la flamme dans mon cœur maintenant? Wie ist die Flamme in meinem Herzen jetzt? Le feu sacré est à combien de pourcents allumé dans mon cœur? Wie sehr ist mein heiliges Feuer in meinem Herzen angezündet? Est-ce qu'il y a des papiers mouillés sur mon cœur? Hat es nasse Papier auf meinem Herzen? On peut méditer 1 minute là-dessus. Jetzt können wir 1 Minute drüber meditieren. Avec le droit d'enlever les papiers mouillés. Mit dem Recht, die nassen Papiere wegzutun.
Pour montrer la transformation, on disait changer, ändern. Ça c'est en une semaine, un enfant qui était dans la mine. Das ist ein Kind in einer Woche, wie sich das verändert hat. Et on l'a sorti, et là, il était au lac Titicaca, responsable de la monnaie sociale au gouvernement d'enfants. Hier ist er jetzt im Lac Titicaca verantwortlich für die sozialen, für das soziale Geld. Et ça c'est écrit, et ça c'est écrit par mon fils qui est sourd, qui fait calligraphie. Das hat ihr tauber Sohn geschrieben, der Kalligraphie macht. Die Kinder danken euch. Eure Großzügigkeit hat Tausende von Kindern transformiert, damit sie frei ein dass sie endlich frei sind von inhumanen Arbeit und von Gewalt. Mit unendlicher Dankbarkeit an alle Equipen. Und die Bilder hatte Gabriel gemacht. Marianne, tu racontes juste ça, ce que tu fais quand tu récupères un enfant petit. Das ist so schön, was sie da erzählt. Quand je reçois un enfant, wenn ich ein Kind erhalte, ou que je trouve un enfant sur le chemin ou dans la mine, wenn ich ein Kind finde auf dem Weg oder in der Mine, je le prends dans les bras. Nehme ich ihn in die Arme. Je dors avec souvent. Oft schlafe ich mit ihm. Et le matin, il a fait pipi. Oft hat er morgen Pipi gemacht. J'attends qu'il se réveille. Ich warte, dass er aufwacht. Après, il me regarde, il dit, c'est toi qui as fait pipi. Und dann sagt er mir, du hast Pipi gemacht. Et je crois que je parle beaucoup à l'oreille. Je parle pas à l'oreille des arbres, moi je parle à l'oreille des enfants. Und ich murmure. Ich flüstere nicht in die Ohren der Bäume, sondern in die Ohren der Kinder. Donc j'ose tout dire. Ich wage einfach alles zu sagen. Parce que c'est pas moi qui pense, je suis pensé. Denn es bin ja nicht ich, der denkt, sondern ich werde gedacht. Donc j'ose dire à un enfant dans cet état. Donc ich wage es einem Kind in diesem Zustand zu sagen. Réjouis-toi, tu seras avocat. Freu dich, denn du wirst Anwalt sein. Et normalement, on dit Madame, oui, merci pour votre pensée magique, mais ça n'est pas réaliste. Normalerweise sagen wir, ja, danke, Madame, vielen Dank für Ihre schönen Worte, aber das ist nicht realistisch. Et c'est comme ça que Voix Libre s'est construit. So haben wir Voix Libre aufgebaut. En osant être en contact avec mon talent de voyance. Indem wir in Kontakt sind mit meinem Talent von Seher. Donc en fait, tout ce qui nous traverse, c'est juste. Also alles, was uns durchflutet, das ist eigentlich richtig. Donc d'oser dire à un enfant je t'aime, c'est vrai. Einem Kind zu sagen, ich liebe dich, das ist richtig. Et quand quelqu'un n'a jamais entendu, de l'entendre une fois, sincèrement, tu peux remplir le vide affectif qu'il a. Und wenn das jemand noch nie gehört hat in seinem Leben, das einmal zu sagen, wirklich zu sagen, dann kannst du die ganze Leere in ihm füllen. Si tu penses que tu remplis le vide affectif en 10 secondes, wenn du denkst, dass du ein affektives Leere in 10 Sekunden füllen kannst, mais si tu penses, mais si tu le qu'est-ce que je dis? Si tu penses que tu peux remplir un vide, alors ça marche. Dann funktioniert das auch. Mais si tu penses qu'il faut 5 étapes pendant 3 ans, aber wenn du denkst, dass es während 3 Jahren 5 Etappen braucht, alors il faut 5 ans et 3 dann étapes. braucht es auch 5 Jahre oder 3 Jahre und 5 Etappen. Donc j'ai pensé que la prison peut se libérer en chantant 5 minutes l'air de la liberté. Ich habe gedacht, im Gefängnis können wir uns das können wir frei machen, indem wir einfach 3 Minuten dieser Freudegesang singt oder dieser Freiheitsgesang. Mais ils ont été sur la même longueur d'onde pendant 3 minutes. Aber sie waren während 3 Minuten auf dem genau gleichen Niveau. Donc j'ai pu commencer les microcrédits. Dann konnte ich die Mikrokredite einführen. Et il y avait 150 menuisiers une année plus tard. Und ein Jahr später waren 150 Schreiner da.
Donc c'est même pas que j'ai voulu. Es ist nicht mal, dass ich C'est das que quand tu as wollte. l'intuition de faire quelque chose, fais-le. Dann, wenn du die Intuition hast, was zu tun, dann mach's einfach. Quand tu as un rêve énorme, sache qu'il est déjà accompli. Wenn du einen unglaublichen Traum hast, dann weiß, er ist schon vollbracht. Sergio, il va s'occuper des réfugiés vénézuéliens. Il y a 80 millions de réfugiés qui sont sur les routes. Es gibt 80 Millionen venezuelische oder Flüchtlinge und der Sergio wird sich um die venezuelischen Flüchtlinge kümmern. Et il sait qu'il va aider 3000 personnes. Er weiß, er wird 3000 Menschen helfen können. Elles sont déjà sauvées dans l'esprit. Und im Geist sind die schon gerettet. Und Marian, was können wir für dich tun? Was können wir für dich tun? On peut continuer à se connaître. J'attends rien, mais s'il y en a qui ont envie de participer avec nous d'une façon ou d'une autre, la porte est ouverte. Also ich erwarte nichts, also wir möchten einfach, dass wir weiterhin uns kennenlernen, das ist Ihr Wunsch. Und, aber wenn ihr Lust habt, dann ist sie da und man kann mitarbeiten, ja. Je peux dire par exemple wir helfen en Romania, in Afrika, ich habe nicht gesprochen, an beaucoup d'endroits, et si quelques-uns ont envie, il suffit de 3 personnes qui ont envie, on peut faire une antenne de voix libre en Autriche et ça fait encore une lumière supplémentaire. Ja, es gibt überall so die verschiedenen Antennen und wenn jemand Lust hätte, das in Österreich oder Deutschland zu tun, dann wird das überall genau mit 3 Menschen, dann können wir nochmal ein Leuchtturm sein für eine ganze Region. Ja, und auf Deutschland, Niederland. Je ne sais pas ce que le ciel veut, mais écoutez votre envie, écoutez votre joie de faire. Genau, fühlt auf eure Bedürfnisse und was ihr Lust habt und auf eure Freude. Mit Freude kommt Liebe. Ja. Danke. Juhu!